manglā ringphākahai haowa. Iwui morei pheomiser haira, ina kazat zatli hāngngai chi, kaho chili ila zang, kaho chili ila zang, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zang. Rākhangaibingli kaho shāla, hipālikha mahokhaimana, mirin kathar ngarānmihaira, kaho chili nala zang, kaho chili ila zang, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zang. Tangkha ameili ina theira, kachot kachāng heinai sāhaida, awui mangālila sāchingra, kaho chili zangpaisa, kaho chili ila zang, ilila zangda hoya, rākhangaibing rāpaira, kaho chili ila zang. 67. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, shitsangtisa, ameiwui krush china ithumwui ningtharmi, Khrista Prohowui vang okasāsa. Ithumwui Ngalei hi Khristawui sāhaoda, ali sosa, lukhamashanwui vang, ithum morei sonthui, Proholi shitsangsa mashimānda. Ithumwui Khristawuina, Proho awungawui vang pingda pangda ot sāsa. Haophok khavai sāusa, kharing thor Platinum Jubilee wui zimiksho hi Rāzang kahaiya saikorali Khristawui mingli ringphā salam sāluishitdalei. Arui ngathor rimeikapta program hili khani sāda ithum singkā khavai sāra. Rimeikapta flag hi hāngkāra. Kala chiwui thili lunggui hi lankhavai sāra. Thāda mathang mathang zattā khavai sāra. Arui ngathor ithumwui philan hāngkāmiki kaji hi Somatai Ngalungwo. Ana philan hi hāngkāmi khavai sāra. Chieina ana makhangkāmiranglaga ithum church wui shong eina presentation nao akha leidalei, chi ishiwui yaophomana khuimida ithum ana awui program chi singkāmi khavai sāranu. Hithāk rāmiranu cho. Ningshihaira, ara atam khuimihaoranu. Phiran khangkā khavai, kasui kasā sāsa. O kazing alei, O Kasā Akhava Varivara, naming tekmateimeiranu. Tangkhul kaphung tungli tekmeikap kaji ringwui ramhon kaho khu hili chāsāda, nawui lukhamashan tāshungmida, sokhami kazing kharo thāda rotāmida, aja atam hitharanli nali mashomi khavai church dedication, kala Vareshiwui 75 kakashunga Jubilee hi mayon khavai aya haophok haira. Arui hila Proho, khayuiyawui namingli tekmateimei khavai, phiran khangkā khavai ithum saikora kazip haira. Phiran hi khangkāuka. Phiranna haiung haivāda ringphālāk eina kharewui signboard, khayuiyawui signboard hi arui khangkāhaoka. Nawui khamayā khamang shomida, nana ngahānkāda khuimilu. Kala nawui lukhamashan leikashi phiranna ringphālāk eina haiung haivālaga kharei thāda, ringwui ramhonli leida kharei mi saikora, chili rānglaga rāzanghaida khareiya kathāna, yarui saikorawui mirin kharing kharakli ringphā ringyāda okthui khavai shomilu da seihā sāra. Ara phiran khangkāuka, nawui khamayā khamang shomilu. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Amen. Chi ready sāni kida. Hello. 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 Philan hi khangkāda kashung khaleihaoda, Mayarngam Shinglaina tadu chi khongmihaoranu. Ithum mashung, Ishāvāna rāping chiya, narhailala manglā ringphā, ithumna athumwui thāda, tishap shikachak hi hāngra, Ishāvābingwui shitkasang, manglā eina ithum mashung, athumwui shitkasang eina leikashi yangkashi wukta, leikashi hi tamchitheira, khamashung khamarong eina, Ishāvābingwui shitkasang, manglā eina ithum mashung. Khayā singrilāk kahaiya yaruiwo. Kala function hiwui thānmida khaleiya thānna, Varivarana rāda khalei yarui saikorawui mangāli atam masamphangmara. Ina kasinakha, ishiwui church kasāwui eina, Vareshi kasāwui maram shilāk eina ina kha hānghaoga. Atam masamphangluimara. Kajiva church hi yaruina theihaira. Teorara mathak eina sāhaira. Hithārada rā maphaningsāma kho. Kha Varivarawui lukhamashan chi kazing kharo thāda roda milaga, iramwui kashak, iramwui kashāng makhaleiwui vang, Varivarawui lukhamashan eina ishiwui Tangkhul tungwui leileida khaleiya kathānabing, Manipurwui, Assamwui, kala Nagalandwui, Tripurawui khalei kashāngbingna khangachonwui vang eina hithāda sākakāna. Hi ishiliwui ramhon mangshida masārammara kho. Kha Varivarana hithāda sokhami hi theilaga ringphālāka, ningyāng unglāka. Chieina ngachonhaida khaleiya mibing chili Varivarawui sokhami chungmeida sungmiranu kaji hi ningkashi mida lei. Yaruina thei khipāmei khala theihaiakha, ngarumkuli kapihaida lei. Chi kateokha theiminu. Chi ishi aya, sālona thānakha mathālāk eina khamang somihaira. Kala sāki kaji apong saikora sākahai theilaga, ningyāng unglāk haira, sāmida khalei kathānabingli, yarui saikorali Varivarawui sokhami tāsungmiranu. Vareshi kasā hi ringwui kaho hi ithum hina ringwuina. Ringwui kachangkhat chi hina. Kha Vareshi kasā hi ringwui pāshiya ithum mapharāranglakha 1936 li sākahaina. Chitharan ishāvārong hina khalei khangam akha sāhaokida, hili pamlaga Vareshi sāki kaji eina masāpaimara, hili mapampaimara. Nathumna Vareshi sāngaiakha, rā arui ringwuina pamda khalei apam hi khareli, kapho hoda khuiakha pansai. Nganainaida chi iramna kasām kahaina. Chieina hānghaida khalei ram chi apam haoro da kasām kahaina. Kasām kahaina, Varivarawui lukhamashan chi mathang, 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 Vareshi sāmamānda, ithum hi teolāk eina ishi ngarungnao, ringwuili ngarungnao, makangnao, ahum pāshida kathum shang kathum manga. Chieina ishi ngarungmang, kateonao ngarungna kachunga chi shonghaowa. Teolāk eina leida khalei hili, 1949 li, Avā Kato Tungshon hoda, kazā kahaina. Kazā kahaina ara, Vareshi sākha seihā sāmiakha phāi da, chili vāura da kupser kahaina. Chieina atam chitharan kathānabingna chukmajalaga, awo ina phāsang kahai ngarei hi shimān haora, mashimān khavai ithumna Vareshi sāhaosei da, ishāvāli poraga, athum kathānabing hongabingli poraga, mai mashunga. Sāhaosei da chili haophok kahaina. Chieina 1949 li haophok kahaina. Chieina atam chitharanli, nava awunga sāhaokida, zingkum khani kathumnala masāra pampai. Kha yarui katonga sāhaosei da mayāhaoda, ara hili kapihaida khaleiya mi 48 hi thangkhali Baptist sālaga chieina haokaphokna. 48 eina chieina Varivarana somida, ikha, ichāra Kahuila, Mahara second, ithum kathum hi ringdalei. Varivarawui sokhami tekhamatei hi samphangda ringphānāya, ningshiya. Kachungkachāya mawon sāhaira. Thai chilala, anaongarā arui achā katonga chi Varivarana somida mayāsang mamangda ara apam hi shimlak 607 kahaira. Chi Varivarawui rokhamashanna. Avāva ngarā chochang kahai chi anaongarā arui achāna samkaphangna. Chieina aja phālāk eina Varivarawui sokhami chi tāshungmida, ithumna zingkum 75 kashung kahai hitharanli Varivarali ningshimida khalei hi, ithum khuiram church, church no, kala Vareshi kasāranu, hithāda sokhami hi, ishi apam himangna sokhami chi ningkaphā ningkachāng chi mapemana. Chieina Tangkhul ngaleili kala ithum Manipur apam katongali leida khaleiya kathānabingli, kala ngasotnaobingli, mibingli hokhuilaga hithāda seihā sārumkhavai, kala Varivarali masotmikhavai sālākra da program semlaga, ayāwui eina thuilaga aja rāshunglaga hithāda pamda khaleina. Nathumbingna kachichāwui kasak kachungkha leisālala, nothāhailaga, ringrongphon kateonaowui ringkaphā ningyāng kaung hili rāngarumlaga sāmida khalei theilaga ringphānāya, ningshināya. Ithum ringrongphonna Varivarawui sokhami kaching kharo thāda rokatā chi roronlaga samkaphang mang maningla, rāda khaleiya nathum saikorala chithāda samphangranu. Ringda leilakha manglārin, phasārin, Varivarali phākhuilaga, kachichāwui ningchāng sākhangai chi Varivarana somida ringphā ringyāmeida samphangserranu, kala mirin katonga okpaimeiranu da ina suilāk eina tui hi hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ningshina tu ko. Ha. Ningshina tu ko. Ningshina tu ko. Ningshilāk haira, amei Somatai Ngalungwoli. Varelila ningshiya, ara iramli rarmeikapta khalei hi, ara da ithum aja hithāda sokhami samkaphang hi mahailāk kahaiya sokhami lāka da shānkhuiya. Ana flag khangkāmi kahai kala ithumli, ithumna theikhangayi tuirabing teomeikha kasatsangmi kahai chiwui vang ningshilāk haira kho kaji hi church mathun eina hāngkhangaina. Ara hi kupsangda ithumna kakhane Jubilee wui lunggui hi lankhavai hi sākhavai sāluishit haosa. Chieina ithum chivak chi kateokha thāda ngareikhuilaga side kateokha ithum sākhuikhavai sāsa. Chivak. Ningda khaleibing chila. Ngalung kakhalanwui hi N.G. Kongkar, former pastor, ana lungkui hi lanmi khavai sāra. Chieina anala hivak rāmi khavai sāhaoranu. Hot seat hi rāsingtāmi haoranu. Sāwui khangazan leihaoda ithum naomang hi katatkhuilaga ithum kupsang khavai sāra. Ringui Ramhon Baptist Church, 75th Platinum Jubilee, 1949 to 2024, 14th December 2024. Khristana ithumwui pangshapna, Philippians chapter 4 verse 13. Philan Khangkame Somatai Ngalungwo, Ngalung Lanmi K.N. Shimray, former pastor. Release N.G. Luiwon, former pastor. Philan Khangthame N.G. Malungchang, founder Maringmi, to Wungnaoshang Ngalungwo, donated Ngathorwui program kayāngli sāki. Thāda khui amana ni metro karan. Ina kupkasang sāhaira, ara ithum alungli zangkhavai sāra, chieina leikhayang. Leikhayang ngathor, arui ngathor hili rāzanghaiya saikorali Khristawui mingli salām khami eina ngasoda welcome sāluishitda leiya. Ngathorwui service hi mazattāranglakha rimeikapta, aya marākazang kachikathā pastor rāzangda leiakha zakmai chitheingaida lei. Nathumna nathumwui kapamwui apam eina kha nganingkāmilu. Ningshilāka. Aruila assistant pastor kathā zangakha, chilakha nganingkāmilu. Any khangatei rākazang leiakha chilakha nganingkāmilu, ningshilāka. Maleilui chithāya. Okay, ningshilāka. Ara ngathorwui service hi haophok khavai sāhaosei. Chieina ishiwui choir hi Jubilee Choir na khuimi kapamra. Haokaphok laali, KKL number 1, sokhami, masot khami seihā, Reverend Aphal A Shimray, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Langkor na sāmira. Ara ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda KKL number 1 chi sāngarumsei. Kazingrao Thingthingna masot chikatda, chuikhamataiya Varivarali tekmateiranu, okathuili Varena ningyāngkhaungbingli chingri hairanu. Pao khamathā, Ringui Ramhon Baptist Church na samphangda, kum 70da kakashung, Proho nali masot khami zimiksho, Proho nana samkaphang ngasak, kali ithum kachivana Proho nawui mingli rāngarumda masot mida khalei, khorumda khalei, naming tekmateiranu. Proho nawui lukhamashan, nawui leikashi azak, Proho nana ram hili, church hili, nganao rākhami, thanrākhami, ngaso rākhami china shākhi sāda chi, ramnao katongana Proho nali, shitkasang kachivana nali masot kachikat khokharum, naming tekmateiranu. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, nawui leikashi ithumna samkaphang, ara nana kaso kahai ungshung khangasaka, Ringui Ramhon Baptist Church nali shitsang avunga sāda, nana marāhorangai nangda, Varena ming tekmatei khangasaka, Proho nawui paokaphā hāngshoka, Proho nawui leikashi akha eina akha phongshokta, Varivara apam hili Khristawui leikashi shākhi sākhavai apam na sāchingranu. Proho nana kaso kahai, sālu da mikahaiya, nawui ministry, nawui mission ungshung khangasaka ram, church, shitkasang avunga sākhavai pangshap mida sārākahai vang, arui mataikhamei chipemna nawui ming tekmatei khavai somilu da nali kachikatna khuimilu. Aja nawui leikashi, nawui ningkatong ithumna samphangda shākhi sāngarumda khalei, Proho nawui leikashi zimiksholi ithum saikorala rāngarummida, Proho nali masot mingarumda lei, khorumngarumda lei. Arui ngathorla Varivara nali shitsang kachivana, kum 75 nana sāmi kahaiwui masot mikhangarum, khokharum nali khami khuimishitto. Khristana nawui tekhamatei ngasoda ngarummida, arui ithumwui khokharum hi nawui ming tekmatei khavai nali kachikatna, nawui ming tekmatei khavai somilu, Jishuli seihā kasāna. Amen. Ojāli ningshilāk haira. Athang mahāngthu chime, arui ishiwui program hi teomeikha khangachei leihaowa. Chieina yaruina phaimira da shitsanga. Aruiva mathangli special number hi khani leida lei. Chonreiphi Mahak eina Nimshon Mahak, kakhaneli Yorlawui eina da leida lei. Chiwui eina khonda manganingluila Vare tui pāmena tamkhuilaga maron maron tākhavai sāra. Chieina Vare tui pāme hi Khalengshang Vashi, Pastor, Tangkhul Baptist Church, National Camp Village, ana pāmira. Kala ishiwui ngathorwui paokaphā hi matuime hi Reverend Remember Rimai, Pastor, UBC Ukhrul na sāmira. Chieina athumna atam hi maron maron kharā khuimiranu. Arui masotlāk eina sāmikahaiya Chonreiphi Mahak kala Nimshon Mahak kala Yorlali ningshilāk haira. Nathumna thāda special number khami eina ithumwui service la lumkhameila ngasālākda lei kajila hāngngaiya kala ningshilāk haira kajila hāngngaida lei. Aruila ishiwui program hi makup chaoranglakha, mi kaikhana ishiwui choir bingwui akhon khamathā kala laa sākathei hi yangngaiphuiya kala nganāngaiphuiya jida ashee einala masotlākha nganāluishitra. Chiwui thili Vare tuipāme kala ishiwui aringthorwui matuimena atam khuimilo mathangda. Varivarāwui tui pāngarumsa. Philippians nao chapter 4, verses 12 eina 13. Philippinao kapi kasang 4, tuizā 12 eina 13. 12. Khi ngavā phalungra, kala khi henda lei phalungra, kachi ina thei. Apam kachi, atam kachida thailala, tholala, pemlala, vātlala, ot saikorali ningyāng ungkatheiwui ngathum kahai awor chi ina tamkhuihaira. 13. Ili pangkhangasaka Khristawui mangā eina ina ot saikora sāshap sāra. Hi Varivarāwui tuina. Zingkum 75wui lungli akashimang singkakā Hitlerawui kathara hangphut pam chikā khami Varivarā, local hiwui khayāshi khangayi pastor, kala Hitlerawui hili rani sharuk kahak khuimida committee sārāda khalei kala thānmiyabing, Hitlerawui hiwui shongza khangakhuili, ithumwui ram hiwui Vareshi haophok khamiya pioneers bing, hirankha zingkum 70 mayonrā khami yaokahomabing, ithum tongna khayāshi phalungki kaji aja matuimiya, ithumwui Reverend Doctor Mathotmi Vashai, Executive Secretary, TBCA, kala rākazipda khaleiya shitkasang katongli rimeikapta Varivarāli ningkashi ngasoda i khalattawui ningkashi phongshokda lei. Union Baptist Church Ukhrulwui salamla mida lei. Katongana hili marākapaibingla tongana seihā sārākahai program akhana. Kala ishi ramhonwui mipha kachungkha UBC li active sālāk kahaiya member sāda katom mida athumwui kakatom manga eina ithumwui church mapung phāda khaleina. China ithum tongwui church na. Arui ngathorwui shimzun Doctor Yaronsong Alungwui chinaongarāwui shimkhurna mathālāk eina ithum pastor bingli shaksa mi ngarānmida khalei saikorala ningshinaiya chila hāngngaiya. Akhama masākapai program leihaoda, langphongda mapamrarmara, akhama ashama kathāwula machimi khavai tharchāri eina hānghaoga, thakmei unghaora. Ningshi, arui ithum kashikha pāshokkahai iramwui tuikui, tui aja mang maningla, iram ramhonwui tuikui sāda khalei text hi machuklum khavai sāsa, chi matāranglakha, ina tuikhur akha khani hāngngai. Phungyonna Vareshi shokra china, Jishu kharāliva nashina chuimeida nashina rira. Muya tonglo rai jongmo. Bolero tongda marāmara Jishuva. Thuiyanglaga ngathor thāti ninglumlāk eina phaningkhui china. Ya Jishu rāsi yong ngathor khanang manang rila. Phānai. Ngalungwui sangye kali khuila chiva, aram mi rāyang chiva, horan rong ngalung manglakha. Laga, theishiraiva matheimana, ngalungli kashoka miva kahaha shokda leilo. Sothuikahai tong chi kahaha mang. Songaina iramwui mirin kakahao tarākha zangai. Yorlabingna miva laa sākha kina pokchi. One, two, three na polaga chap. Takhak kahai akhana. Hallelujah, cross hi matakhak hailiva hi matakhak meilui chi. One, two, three jilaga khi chak chok chi. Ojā Hormina Meiteinaoli laa kathān thai. Ringphā changkhatte, ithum saikorali Varena somiranu. Akhamang, leikashiya yorlabing, ava ngarā, izarva ngarā, kaikha inaolu horan sangdalei khanganuilu. Tui khura kahāngge, nana vākapan ram, yur jat chiwui sāri ngavailu, kashak kazā sālu, aram tuila matuilu. Chi nali Varena yearkahaine. Khani, pangcheipaimane. Nali pharāsangkahai ramli rarkahaiya Tangkhulwui identity mashimānpaimane. Shimān thangwui thankhongli shimchun maleisāki kajine. Mamalaipaimane. Nali, iram ramhon hili pharāsanglaga, yaokahomana pāngparda seihā sāmilaga, tharchikatlaga rarsangkahaiya, kala nana hili shitkasang eina rarkahaiya Vareshi shitkasang achei thanghon, kazingramwui shongfa mathuihaore. Khani hi mamalaihailu. Aja ithumwui Tangkhulwui yorla kachungkha chinika, kaikha chinika lei. Ringphālāk kahai ramli, mathālāk kahai shimkhurli kālaga, ringphālāk eina okthuilaga khani, shimhan khongtharan, awui identity malaihaida, shimchun makhalei thāda kaikha okthuida lei. Ringphāna kahai ramli shimkhurli kāhaida, awui shitkasang malaikahai vang eina, kazingramwui atazan shongfa mazatda lei. Mamalailākalu, shāva ngarā, shāchon ngarā, inao ngarā. Na platinum li khaung thāda, centenary na maunglala honthei. Unglala nashāvā maleisāshokra, shimkhur maleisāshokra. Chieina, atazan, hanungda maleisālala, hanungda masamphangsālala, ina centenary maungzanglala, vāsamphang phalungki kajiwui tuingashit chiva, nana nali shaksāmi kahaiya shitkasang china. Chi mamalailu da, yorlabingli saklāk eina ringthor, iwui pao mataranglaga chi pongai. Ithum Varivarali ara tam teokha zangngaire, kayāngwui service zangchida ngathor, thāla shikakhang haosa. Ithumwui theme, tuikui hi pāngmeikap kaji statement akhana. Vareshi katongana leiphalungki kaji. Vareshi katongana leiphalungki kaji. Kala pāngmeikap kaji statement akhana. Athang ithumwui leikashi ojāna mathālāk eina pāmihaire. Mathālāk eina chili verse 12 eina kasangva, 12 chili ana maram kaikha pānhailaga, ot saikora jihaida lei. Leilala, maleilala, khumlala, thailala, tālaga ot saikorali, including situation li, i katonga ringphāthei leithei. Kaji hi, Paul mang maningla Vareshi, kala Philippine li leida khaleiya, chili leikasā Vareshi pāng, chibing mang maningla, thot kachida rāda khalei Vareshi katongali, kapā kachivali, tipsang khavai haikhami Varivarawui tuina wo. Chitharan Paul eina church wui mang sāni chiva, Bible li mazanglākmara. Kha okathui generations na thuipālaga shurkhavai vang eina Varivarana kazipmi kahai kharinga tuina. Akhamangva, chiwui statement va chiva, Khrista hi iwui pangshapna kaji statement hiva, ithumna John li kapā, awui asā mashaiakha, awui ashee mangākha, na ili mazangrarmara kaji tharan mi chungna, oish, kathāda mi akhawui asā shaikida, kapāna, khipāna shairarkida, tarākha hanunghaoda. Sākhangatabingli, nathumla ngalatngaila da ngahānda. Nathumla ngalatngaila jida Jishuna, nathum kachungkhana ili shura, kha achondang mi shāyangmo, khamui mi zāhaomo, khai mi shāyaido, raihaoda kashurna chi ana theihaoda, ili shurki kajipa i khatsi kharingawui khamuida. Navāngarāna lamhāngli kashai chi maningmakho. Chieina iwui asā shaira, iwui ashee mangra, chieina kachungkhana och, hiva saknaida hanunghaoda, kachungkha hanhaoda. Chieina sākhangatha̱li ngareiunglaga, nathumla hanngaila, ngalānngaila da ngahānda. Peterna, amei, na khipākhala da theikhuira, kathāda ina kali vāluikhala jida. Chiwui statement chi, aja iram platinum mayonda khalei, iram mang maningla Vareshibing kachivana haili chi. Tui hi pālaga, pāching kaji text na ila nathumla pāching china. Yaokhoma kasāda ila pāchinga, pālala ningli pākathukmei, pākasakmei kachida awui situation context katonga pātharanbing hi, arui kashuka chi yangsi. Paul hi, kathemabingna awui mirinla ngayao, ana kapikahai chithi, ana ringkahai mirin ngayaolaga mathānada kapihai dalei, chiwui ngachaili point akha khani. Hi kakapi atam tharan a hi Rome wui ngaleili visit kasā maningla tuk, ara chili tukkhuilaga narshimli hailaga, pheipāngla khala phailon theiya pheila, shipaibingna mayonlaga hailaga, ringphāngakhai situation li maningmana. Shaingai mashaipai, matuingai mamatuipai, ngathāngai mangathāpaila, narshimli khalei atamli kakapina wo. Chakka chakashi situation li pamlala awui ningli khi pātā yangla. Pātālaga Philippians wui chapter 4 tākashungli wo, 1, 2, 3 li ana explain sākahai katonga khurupkhuilaga, atang eina kahāngwui ngachaili khuikahaiya tuiyarna wo. Okay, ringphālu, khikhawui vang makhananglu. Makhanangalu. Jail li pamlaga miwui azingli narshimli, phasangkhavai shim, kachotla mathāda mamila pida khalei pana, khikhawui vang malum maringalu da hāngkashapawui wuklungli khi sangda leimarao, chi machukmi. Awui situation mangla, kapida khalei atamlila. Laga ana hāngda, hi iva tamkhuihaira, akhalattawui, Paul wui mirin, ina iwui pastor akha sāda ina hiwui statement, iva tamkhuihaira, leilala, maleilala tamkhuihaira. Tui chi, yaokhomabing ithum machuk yangsa. Deacon bing, deacon li pamlaga, seihā sālaga, khukti seihā sā, election rāchieina deacon seat malaila thuikahaiwui statement hi ungphaninglu, i tamkhuihaira pa chi. Lupā 5,000 mira chieina, yongchat shapda leiakha na hi, khiwui statement leida, khiwui commitment leida, Varivarali otram khangathāla yangla. Bible tamtamlaga, course peiser hailaga, zingkum ram mathānvārar akha, iwui Reverend wui title chi khi sāvai hili. Ritlāk, Paul wui tui hi, Khristana iwui pangshapna kaji mi kachungkhana, kakapiyabingnala hāngda. Kachungkhana misinterpret sālaga misuse sāhaoda. I khalattawui success akha, iwui khalattawui activities akha, kachikathā hotkhanā akha promotion li, seihā sālaga ungshung eina, i exam fail pass kasā eina, i lui vālaga theikha mateina, as Varivarana kanmida kajiwui eina, vāshichin thuihaoda. Thukkhamei pava, ana hāngva zat pali maningna wo. Awui wuklungli, awui shitkasang, situation na ali mayuikharar. Thailala, khumlala, leilala, maleilala, jail li zanglala, miwui lock up li pamsālala, pulpit li nganingla iwui wuklungli zangda khalei Jishu eina iwui relationship wui, hipa hi, mangacheila nganingching kaji pali kahāngda. Yangkashina ali phone raitālaga shaolaga, kayāngli chihoshok, korli khuikālaga chilala awui shitkasang tik machimana. Chiwui pangshapli kahāngna wo. Ganja lui vāla success kasā pam maningkho ya cho. Iwui leisāda success sāpam maningkho. Iwui zingkum 75 ngalung vāshung kashapwui chiran kathan rākahaiya Varivara. Ishāvā ngarābingna iramwui khararchan pheisi chiva, Tangkhulwui khararchan pheisi chiva, zingkum rā aya chang ESPNB li 77 years wui jubilee akha vāla khongna. Awo akha chapta, chapta leiya chi. Chapta. Chitharan, zingkum 77 mamangli leikasāwui mirin chi phaninglaga a chi mapheiraranglaga, iwui room lila karālaga chapta leida. Achā, leishinaiya, ipreiva thuihaira, masotnao thuihaira, khorum kasā, khararli fasting khuirum kasābing thuihaira, chapda leida. Chiwui khayuiyawui Paulwui statement hili hāngkahai. Leikashilāk chida khalei, awui mirin, Paul, kakhaneli Paul mirin hi nathum phāyangla, Paul hi awui chithi kapi, pākahai kapikahai yanghan tharan, khayang tharan, kachot kachāng kaphungwui ngachaili, sipsāmei kakuchiya, marikhong kailaga thinaikha, samudra te, nayinao maningmate, laga mina shaolaga, narshimli zanglaga khama, khipānakhala first aid eina tangda mamila, narshimli hailaga, ashee ngayuda leira, khorla oda leira, tara kasānaola masingla chili, nar hailaga pamda khalei, thālala Varivarali laa sāshaplaga masot khami. Yangkashina shao, church singting sanglaga hailui, thālala mangachei chi, awui shitkasang mangacheilākmana. Chili hailāklaga, awui shitkasang thukkhangai thukte. Pastor sāda ina hānga, pastor bing machap yangda leira ningli. Remember nali mina chithāi chi. Remember nali china yangshida lei chi. Iwui member na, iwui sakrummana, ili khayeda atam tui kashā tharan na kali vādo? Na kali vādo? Mi khomga, iwui kali khukti sanglaga seihā sāi, Jishuli vāi. Ili mina mashatda lei, nali mina mamayāmana, chi pao tarākha shaiva, yangkashi tarākha shaiva, pāng chitsu tarākha matuiya, i kali khamamana, khukti sanghao. Avā, Avā, iwui shepherd, akhavāva, iva under shepherd na, awui azingli khomna. Iva akhavāvali, iva apoimbali nali ara chili, DC sāda khalei mina rekhareka ava, CM li i thuihaokida da hāngkina, iwui master va, Varivarana thei. Marakhali nathum ishi pastor bing, pamkhong hi Sunday li kapamna, Monday to Saturday va khukti khavai pamna. Monday to Saturday va chara tākhavai pamda. Nathumna tai mashunlaga ili kapamlaga ringphānaiya, ringphāmana okathuili va. Hi kasik kasā, sui katonga phunglaga hili, kakhukti ka Avā da khukti khavai apam, hili khukti chieina hili kanganingshapda. Paul kayākha kashaida leira. Marakhaliva Paul angli sanglaga, asham zanghailaga, khophimhailaga, shiriao tālaga, chingning mina tuki jaomo, kachei khai ngahāsina ngarai shaoda rangraiuda, Vareshibingna shiriao kasaka Paulwui mirin china, makhanangalo i yuikhuira da hāngshappa chi, khi pangshap marao khala. Chi shitkasangbingwui pangshapna. Khiwuivang eina Jishu chi awui wuklungli zang china. Mapamana. Varivarawui maramli mapamana. Varivarali thei china. Maramli kathei maning, Varivarali katheina. Jishu Khrista chi kashakazāda mayursanglaga, ili Jishuna munga da. Ina ringda khaleiva ana khangatei chi chili kahāng. Ina ringda khaleiva iwui maningmana, Jishu Khristawuina jida. Thākha ara ali control sāda khaleiva, asheeli longda khaleiva yo a maninglui chi chiwui pangshap eina hi hāngshapna wo. Bible tarākha tamkhuilaga, katheilaga, Hebrew, Greek kapālaga, ara i Jishuwui vang pangshap zangmangaira kachi maningmakho, chi danger sālāk haiko. Ishāvā ngarābingwui kashikha Tangkhul ngaleili khanuithot kaikha matheilapai ithumla thuitheilai, teokha thuishai. Ishāvā ngarābingli teokha thuingasoi. Aya ishāvā kato Makhanmi Long athumwui page hili pamda khalei khararnao kakhane ojā ya athumwui mathang tang i thui, i nganuilāk eina pastor sālaga, Ojā Ringshi hi iwui mentor sāda kashikha kangayur. Athum wuklung till 1980s wui Vareshi kathānna church wui leikasāwui environment thuitheilaga leishi yangvai maleimana athumwui mirin. Khararchan church wui jubilee pāvā mamān, history pā mamānlaga, Vareshi shok kasham shokhao, Vareshi shok hokong, Vareshi shok High Court li, village court li summon sālaga hok saklāk eina hokakha kakong kakai chi sāthatmihao hāngvuna. Shim ungkavāvāna shao. Chak khare khare. Tangkhulli khanao katā chungkhamei hi Vareshiwui maram thai. Vareshi kashammeida kashokna chungmei. Kashammeida. Chungkhameina, kuishang kuitā zatei, kha khu ngayarda khalei chungkhameiva, Vareshi shokhaoda, kasham kashokna. Society wui eina discommunicate sāsālala, athumwui ngalāngla mavāmima, kachola mayangsangmana chi sālala athumwui shitkasang pangkhangai, pangsanghaoda. Khiwuivang eina khokkha sāda, wuklungli Jishu theihaoda, athumwui shitkasang chi mangachei ngasakmana. Leikashi pangsangkhangai pang, iram Kabongramwui. Kabongramwui khararchan, Vareshi shokda thar, ishāvāli 1980s last part li akshi thanungwo, ishiva 60s li thuikahaina, achā thuikahaina. Hiyankhongli achi church li arui nathum Kabongram vākha chuilāka. Chieina Vareshi shokda tharbingli kasham tālaga, tāpam khavai apam chi akang ashanlaga chapda leida ishāvā chi. Shito kālaga, awui chinaora kakhane kasamphangda chiya. Ya, hi Ojā Khuso, Ojā Doctor Wailmingthingwui vātona, ana Vareshi rāsa. Ya, Ojā Khusona laa tammi khavai apam chi leishi kho. Seihā sākhavai kharar chi chapda lei. Athumli chi ya khare khare lala athumli leikashi hāngkhavai malei. Akha chi shimmei chuitao chu. Shimmei chuitaida makai akha khanimang katei chi. Vareshi kateonao community. Kashokshok ot saikora vang, wuk makhanang alu. Laa sālaga, makai khaleibing china, "Thu hi ithumwui maningmala shingra. Ithumwui maningmala." Kato chi chārum mangrumlaga, yangkashiyabingna majority sāda kuinammailala athumwui shitkasang mangacheila, leikashi mataisang maman, yangkashiwui seihā sāmi maman, mathang mathang mei kachui thāda chuivā haoda. Laga chimang maningla athum mapampai chi, mapipai chi. Maya, manglāna vālu, jiakha, iramwui eina chongtandi ngathor pung harkakhongli tai chi shani long, pao tāhānglu jida. Manglāna ngayā shong vāhānglu jida. Ngayā pung 3 harkakhongli karthuilaga, kazing kathang eina ram awungali, "Hey, awunga, tam, ram chili tāhāngi jikho. Pao kaphā hāngkhangaina mapi mapampai chi malao chi athumwui lungli." Leikashi zanghaomo, Jishu zanghaiakha chiwui wuklung chi lei jida. Jishu theilaga manglāli maleikashi apa chi, yaokhoma maningranga. Jishu manglā shimānkahaili maleikashi chi iram ramhomli tikanla masāpairanga. Maramva, leikashi hiva Varivarana khamili, Varivarana mikahai thiliva manglāli leikashina da. Chieina Tangkhul khangayāona da. Chi sāmiwui eina number shi tāshungda, leisanwui eina kangpā tāshungda lungli, shongfa maleikasā atamli, Varivarawui tui hi, Matthew eina tangda mapā theisālala, mathāda mapātheilala class 2, 1 bing evangelist sālaga, khararli zat mamanlaga pao hāngkashok chiwui pangshap chi kali khuido, chi phona kahāng chi china chi, makashimna tum. Thei, yangkashi ngaraida lei thei. Vareshi akha hokakha hokongra athei, mangshimana. Maramva, Varivarana athum wuklungli pangshap sangmihaoda. Shāvā ngarā, athum Bible mapātheimana. Athum Bible mapātheilala athum mirin pai. Ana ili Varivarawui tui hāng, awui mirin yangtit. Mi akha Varivara shitsangkahai hiva, ava Bible li zangda ringhaoda ava. Ina machukchina arihon, Reverend bing, ithumbing, Pastor bing, ishāvā ngarābing, ana Varivarawui tui hāngkahai chi akhana shāmaron akha singtitshap chi. Arui ithumna hiyākha tamteila mangkhangachei chi Bible na maningmara. Iwui mirin hi maringchitheikharar akha zangda leira ithumbing. Pastor ithum machukra. Khiwuivang eina mangacheithukhala chang. Chitharan commentary wui, Hebrew wui, Greek wui, marālākmana. Varivarana nali leishi kho. Varivarana nali leishi kho kachimang eina wuklung macheng sāshapda leiakha, achiwui gospel hi, gospel maningna inaida, remember, ina maram sāda mazathuida. Shāvā ngarābingna pangshap samphang chi Paulna ringkasāwui mirin thāda samphang chi. Chiwuivang eina arui ithumna shurki kachiwui pheikar akha khaniva Jishu Khristali yangtitlakha, Jishuli yangkakā, aruihon New Testament li cross. Cross hili nawui mik hi fix sāda nawui mirin chi sāyanglu. Chimang. Cross li leishishapda leiakha, okathuiwui situation saikora nana yuishapwui pangshap hili zangi. Hi maikashi sāsai ridava, Hebrew Rome shorkang ngachaili cross li crucify sākahaiya, sāthatkahaiya mipaiva tona manuishi china. Khalida leira mashoila, mi chi phophāda leira chi kasāda. Arui ithumwui vangva, remember wui vangva, cross li leishikhamei malei chi. Mina ili mashādala, kachot phunglala, cross khangatei rālala, iwui ningli pamsangkahaiva Jishu chi iwui vang cross hi phaningkhuida. Tangkhul hi malaira kho. Tangkhul hi malai. Atungliva cross shunaila kho. Ithumwui church liva Varivarāwui cross hi message man mamanda lei kho. Atungliva Jishuwui thikashurana, cross wui follower na chi. Mirinva chithāda maringthu jihaida, imaram Tangkhulnaobing cross li yangtitshap akha. Cross li khi thei? Stephen na Acts chapter 7 wui verse 59, 60 li hāng. Stephen li yarui katongana cross wui vang eina ngalung eina thamthatda, Saul, arui ngathor hāngda khalei Paul hi paina tangda, chitharan Vareshi masārangsa chi. Hi, nana mathālāk eina hi shengda theida ngona na Jishuwui amahā theihaora, Jishuwui akhon shāra, kazingna matek khamatei chi, nawui ningli feel sāphohaora, hi matheirangla matheipaimana wo. Tangkhulli, hi kakhalat matheilaga Bible pākathei tarākhana thangwuikida leirāda lei kho. Khipāli maningmana ithum khalatta Vareshi. Cross accept masālaga thāda Bible accept sākida. Ithum cross li yangtit. Jishuna, nawui cross khangkāda ili shulu chi chi, pailāk kahai tui maningmana. Thing ngavulu chi maningmana. Jishuli zangda, ana zatda khalei pheichon chi yunlu chi. Jishuwui acham, Jishuwui mirin, chili zangkahaibingli leikashi, kachihānwui message athumwuili leiya, ithum chi yonhaira. Chiwui ngachaili, arui ina wukhanangmeikap kachi akha i zangda chang, John chapter 13 verse 34, 35 li kapikahaiya, cross wui eina ana hāngmaron kahaiya, chili tākahaiya asheewui message akha, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. Chithākha, remember na iwui thikashurana da theira kaji hi, hiwui message identity hi aja Tangkhulli shimānhaoka. Church li laa sālaga masotlaga, UBC li thousand kāda khaleina. Akhama kayāng shok eina Monday to Saturday Ukhrul town va khali kashila pem chi. Gas cylinder lihaowa chi, chithāhaowa chi, kachina pem chi. Laga Sunday ngathorva kachi pung ara polaga, Mizailung tāshungda 26 churches, for fellowship church zanglaga, puida kanda shao chi. Laga Monday to Saturday va mavareshina panda ngalei chakshimei. Oh, kakhanang chang. Leikashi chi kali horhaokhala chang. Leikashi chi kali vāhaokhala. Aya ina church li yaohomana, Reverend bingna tamkachitheiwui pao khamathā i kali mayuisanghaokhala chang. Khina compromise haokhala mathei chi. Thuklāk eina machuksei. Aram chupli ringphai. Mathon mina matuida ringphai. Ana matuida ringphai. Shaipailaga report ongmilu machimana wo pheikāra va khuisei ram. Pheikāra va khuisei. I kathā khangazanna morei kaphungli. Remember hi horkahai amina wo. Pheokhami chi Jishuna. Khangateiva sāshamlei, modern technology nana singda lei mobile, katonga okathuina sāshappai. Mikumoli Varivarana authenticate sākahai authority pangnai, chuinai, thuknai, kha khamangva, manglā nali mamihaimana. Khipāna morei pheomida okathuili. Pheomirarmana, chi kakhalatva, kharing kaho hiva morei mapheomikha, leila, cross ti. Cross. Cross li na wuklung. Chili yangtit. Shapda leikahai tangda. Mayā shoklala, bazar vālala, iwui wuklungli Jishuli shap. Ina ali yangtitda leiakha ringshapda leiakha. ili khikhana mayuimararmara chi hi Paulwui assurance na. Ana mikahaiya awui statement, ithumlila pāmaron khavai. Kakhaneli, ithumna Bible hili Genesis to Revelation full of promises. Tuingashitna pemchin awui tuingashit. Mangacheealu, ina na mayonmira, ina nawui Varena. Isaiah chapter 41 verse 10. Iva chi pālaga iwui ningli thengkahai atamli chi pāi. Makhanangalu. Ina pāngai, pāshokka, tui chi leishinai. Isaiah chapter 41 verse 10 li, Varivarana ngashitmikahai china pālaga, pangshap kayākha samphangla yanglu. Ina ngasomida lei, awui presence, awui omnipresence zatda khaleiya. Kateivali ngayāla, ngashunla, akha zatdala, ina ngachee kapaiya apam saikorali ana khangva, ina nali ngasomida lei, mangacheealu. Nganuilakha, ngayā ting ayar shoka ishāvā, ini shok ishāvāna, rā chili, chitharan latrine khingla maleimada, laila malei. Ina, mangchil, da makhak ninglumna chi ishāvā khon kashā. Hili Varivarana khangva mangacheealu, ina ngasomida lei. I nawui Varena, makhanangalu. Remember wui mare, Tangkhul maningla. I nawui hiliva personal sāda leida. Nawui Varena chida leida. Thākha i eina Varivarawui relationship chi kayākha lumkhala nawui Varena. Nali yangngarumsangmira, ina ngachonmira, iwui khayuiya yāpāng eina kanmira. Varivarawui yāpāng pangshap khaleiya authority eina ili singmida leiakha, khisāda i mili khorumluira khala? Khisāda i tolop tihaowa da ara mi khali scheme da sāra khala? Varivarana hānga, mangacheealu chida leilakhava. Tangkhulna tuingashit pāli malaihailaga, cash li ningchāngmei chi. Hi lupā de. Hi lupā de, shichin ila darkar sāi, ila tolop mila kharingne kha, akang hiva, arui shichinra, akha makānhaora. Hiliva khi hāngdo, ina nali ngasomira, mangacheealu. Nawui yangngarumsang, nali yangngarumsangmira, nawui darkar mira. Cho, ishiva ini Delhi kāsa. Ili shurmalu, khongvā katonga kapi kapam ina phungmira, mangacheealu. Chi phāmeikha, lupā thing maku singlu, laga chi shichinvailu, chi phā, thing maku chi kānhaipai. Promise pa hiva, aya ishāwoli, ishāvāli, ili, inaoli, generations tāshungda. Apam atam kachivali, athang Paulna ot saikora akha sāngaida lei, ana ot saikora kachi chi hili zangser kahai. Chi inclusive sā chi. Chi tuingashit. Ima Tangkhulnaobing, ithum Varivarawui promise ithum malaihaoko. Awui tui malaihaoko. Ishāvā hi, ina marakhali panngainaiwo. Ishāvāli i leiman zanghaido. Leiman zang chipāva, leishina ana sāmikahaida marakhali panngai. Ishāvā hi, ABC la matheimana, amingla mathāda makapitheimana. Chenla chenna pāshok thei chimei a, chākha. Khupimaina shoi zāzate. Tikan sitli pam pamlaga mawon sāthuikahaina. Kha ana Bible li shitkasang hi, shitsang changkhat chi. Thinanai thanghon atamli ili akhashi seihā sāmiu. Now, cho, i TBCA li associate pastor sāda leilaga, assistant sālaga thuikahaina. Kachaida rara vāngahān, shangahān, hapta avali, kachāngli khani shishang china. Chieina thangkashang chi. Inao, i thuihaora kho chieina. Avā kathāo khala chiva. Ai, i certificate akha, nathumwui certificate akha khuirāmihaira. Yang chi ya ming zangda lei. Oh. Ishāvā hi thuihaoki jihaida, i phaning thā. Ai, ishāvā, leifusai, ithum seihā sāda dala da, seihā sārumla thākahaina. Khaleilaga, shangahānlui chieina chipāliva. Inao, nawui Bible khuirālu, ina seihā sāmihaoki jida. Ishāvā kathāo khala jo, kong akha thei, mathingrik kahai kong akha, haka. Kong kānhaora da ya pheinai sanghaira kho, phei yāshungnai sanghaira inao. Kong vākalaida mi thing, thinglā sāda khalei thā, akhon chi ili khangarai thā, chieina iwui ningli, oh, ishāvā hi thuihaora. Kacham, chala chule da singzatching. Inao, khuirālu chieina, cho, ini taora atamli ana, pāng hithāda awui petli khuirā chieina, awui, iwui pāng hithāda parngasaka. Inao mayara, iniva marānao kho, shimli maleima kho. Kha hili zangda lei kho makhanangalu. Ishāvāna ili hi nawui luina da mikahai maleimana. Thingkhamla maleimana. Inao, hili zang kho, hi singtitlu. Kakhane akha hāng. He nao, i ngarai sāra kho kazingramli rāra sālu. Kha nawui Bible masingakha na marāshungra kaji de. John 3:16 mapā katheiya ishāvāli, chiwui faith chi zangsa jidala. Na hi masingakha marāshungrarmara da Bible katamva ipāliva ana thukmeida leisā ji. Chi shitkasang sāsai ko. Jishu zanglaga okthuikahai ishāvā. Deacon seat li pamlaga pheihopla matong. Chamhaoda kakāra da leira dala. Haoranao akha pranching mavailaga, zingkum kasāng deacon sāda achikunli kapam ishāvā chiwui wuklungli hotlari kahaiya, lan akha leikasāva, he nao Bible singtitlu da hānglaga thuihaoda, chiwui haptali thuihao. Leikashiya, rākazipda khalei, leikashiya ngasotnaobing, Varivara hi, shitkasangabing, Varivarali, Jishu Khristawui cross li iwui shitkasang chi shaititlaga singshapakha, Varivarana ngashitmikahai Bible hi iwui kharingana da, nawui wuklungli tipsangshapakha, nanaoli hi haimishapakha, ringwui ngalei tangkhai mina khuilaga khim tamana. Nawui vangna, nanaowui vangna da Ukhrulli shimpam maleilala makhananglu. Hi malaikahai vang eina shim ngapai zatda khalei maningmala. Ishāvāna, inao, ashi chi thot kathum haira kho miwui shimli ngapai ngapaida, arila mathotma kho da ishāvāna hāngthida lei. Makānna athum, miwui ngapaikhui, miwui namkhui, matuitheihaoda, shangchunghaoda kachibing chi, anaongarāli zatda lei. I kathā marānao, mirin, class 2 kuvaiakha ishāvāna December li. Cho ashi class 2 katam akha lei chi nao. Vāngahān yanglu, zingkum malairik singkapai leisākha pokhui. Vākhuilaga khuilaga ishāvāna khop khoplaga, zingkum hi, hithāda lairik kacham chi singlaga kalui kachi sālala Varivarawui wuklungli, awui wuklungli Jishu kazangva a masham machamlākmana ishāvā hi. Machamlāk. A shimli kachi haimi kho. Varivarawui promise hi Tangkhul malaihaira. Aya ishāvā ngarābingna hi singtit chida. Mapātheilala vamtit kachida athum mashit wuklung tipsangda. Ithum hili pālaga Varivarava malaihailakha, hili matamkhui khuilaga hili masang kachivana Tangkhul kakai maningmala ithum. Khayaknai. Leikashi rākazipda khalei saikora. Thuklāk eina aja Jubilee kayākha ringphā khala. Ithum khararnao ram machungthura. Iram ringwui, ramhonwui naongarābingli ngahānakha, Deuteronomy chapter 6 verse 1, 2, 3, 4 pātākha, 5 la chingliva nawui responsibility zangda leida. Hāngmaronlu nawui naoli, nawui naolila thuitheiranu jihaida leida, sāda mangthu. Hi mahāngmi chi. Mobile lupā 150 va nanao paida lomishaplakha, lupā 1000 mi Bible makhangarinla Tangkhulna Jubilee wui celebrate sāda Varivarana ningyāngda leirala chi phaningla wukhanang. Ina Jubilee wui speaker akha sāda vāja, departure thang iwui shimzunwui naomayara overdose eina thikahai. Ashāvāna, ina khayonna. A khikha mahāng, ina khayonna. I Varivarali mahāngmithuwa. Leikashiya Tangkhulnaobing achuva, aya ishāvā ngarābingva lingkasangna achu ithumwui athei hatlaga golden, diamond, platinum, centenary celebration wui occasion season juk sāda leida, generation sāda leida. Kha ithumwui mirinva celebrate masāmada lei kho. Jubilee li laa sā shimunglaga chap chap. Jubilee li laa sā sā shimunglaga nao ungchi phung. Marānaowui mashing mit mit ka, rameiwui mashingna kāmamān kachiwui ngaleili Jubilee sākapam Tangkhul ya pāng kaphek phai mazangthu chi kho. Chiwui vang eina Varivarali phaningungsi ana khi sāmihaira chi. Varivarana khi sāmihairala 70 years chi, 5 years chi phaningungsi. Zingkum mangshida phangā ngareiungsi. Mi hi, khanung mangarei khunga mi hi mi maningshitheimade. Sāmiman matheimade. Khanung ngarei khungbingna Athut khuilu kaji maningakha Varivarana nali khi sāmida lei. Sāmikahai katonga hi chili hakmeikapa chiva, i kathā morei kaphunga Remember li aming ngacheimira da Remember da thei chi, ara pastor da thei chi, pastor ina lokakhuila. Aming ngacheimi chi, mirin ngachei chi. Oh, Varivara hi chang chakka leishi chi. Ina ordain sāthang hon, i ngayā unglaga preivali inaorali hainao khanimang, teoteo kyo saida sai. I matik machāmana. Sari chi mazangranmana. Kha Varivarana darkar leida sangkho. Promotion maningsā chi. Leikashiya, rākazipda khalei Varivarana sāmikahai chi phaninglaga, khi sāra, ningshira dala. Ishāvā ngarābingna ringkasā mirin thāda ithum ara ngareiunglaga awui pheichon chi yunsa. Aya athumwui shitkasang ningkatong, ishāvā ngarābingwui shitkasang da sāda khalei chi, chithālākda mangacheemana, churting meirai kahai mangacheemana. Ishāvāna hāng, fasting vākhui, ungakha avāvana shao, yamvālaga vāpamlui, phālala ringphānaida. Athumwui shitkasang chi Jishuli shitsanghao, kazingram thei. Ishāyina kazingram kaho chi ana kahāng, athum yanglaga athum Jishu Khristali thei, kazingram kaho lei chi shitsang athum. Ayina, i ishāva maleimana, ava zang thādam theina iva. Ishāvali thādam theina, nuina thihaida. Rarkasangli ayina thānkai. Ngayā harkhongai kha ava thui mathuklaga laa sā. Ina vāki kachi ram, imik eina matheira. Khaleilakha vāshungra, kazing kaho apam chi. Chaphaoda. Ayi, kathāda laa chi sāching jikhala, ya, Vareshi shokda thar. Laala masāthei, seihāla masāthei, evangelist na hi tammida hi sālaga, kharar ngahongli ngayā, kachonna ngaila pamthai chi ringkaphā chi. Kazingram vāshungra. Ithum kazingram chi malaihaowa de, leikashiyabing. Yaokahomabing ithum kazingram mahāngmithuwa de. Kazingramwui kingdomwui topic chi Tangkhulwui ningli mazangthuwa de. Jishu Khrista hi cross hi message chi shimānhaowa de ara. Hi leikha leikashi, hili pheokhami, hili khamashung kazangdala, ithum hi malaihaowa de. Develop sāda lei, church raisangda lei, mathānada sākāda lei, quarter mathānada sāda lei, gari khamathā thā tongda lei, manglāva cross shimān masaiphok haira. Manglāwui growth maleila, phasāva develop kasā hiva pāhaoda de. Naomeikapta, saikorawui vang hili hanungsa Bible. Aja Jubilee eina iram ramhon, nanao phangā, Bible phangā, nanao mati, Bible mati lomilu. Achondang zingkum khanidali Modina online class khuira ja mobile losāda leila, maleilala shungloda leilaga, themngasakngaina haida, class 2, 3 eina tangda singda leilaga, khisāda pedigree wui Bible chi nothao khalei ithum, lupā thingkha makārang de kor mazang hi. Next generation. Hebron zangshungda, mi zangda leilaga nganālu. File kaphā maningna ithum miyurva. File kasinga miyur maningna. Heart li khuiya Naga de Varivarana kapangkakhuiva. Chieina Bible li hanungsa. Ringthor ringphāmeikap kacho, khangkā kahaiya philan, shun kahaiya ngalung, rākapā kachivana miyur hiva, Varivarali shitkasanga ramhon lamo, Tangkhul lamo kachi theikhavai, ithum saikora wuklungli tipsanglaga, Varivarana ningshihaira da khamasot sāsi chiva, ngacheira. Ramhonwui eina Tangkhul ngacheira. Tangkhulwui eina Naga ngacheira. Zingtun, zingsho, manglā, billion shimānda khaleili, ngatangkhavai kapangkhui kahaiya Tangkhul ithum, Varivarali malaikahai atam rāhaira, chi khangashei. Ningshinaiya pastor, ningshinaiya pioneers bing, iram ramhonwui kathānabing, he iramnao ara, iramwui shimkhur kachiva Bible na khamunga shimkhur sāda ringvāsa. Rākazipda khalei i hi delegate sāda kharā maningmako, shitkasang sāda kharā kho. Naramwui delegate rāsālu chi machi makho, Jishu Khristali rāmasot khavai kharā kho chi mamalaila, ithum phungsei. Saikorali Varivarana somiranu. Amen. Ojā Remember Rimai, yaruili introduction kasāla madarkar thuda, ayala masāthu kajina. Ithum Tangkhul ngaleili Ojā Longli makathei maleimanei. Da aja Varivarana shichinmida ot mangā kachungkha Varivarawui vang sheba sālaga otram ngathada khaleiya ojā akhana. Aja iramli hithāda Platinum Jubilee hili matuimi akha sāda rākatommida ngalang kazār kachungkha leilala, hithāda rākasatsang khami manglāwui athā areo khami hiwui vang ningshilāk haira kaji hi church wui mathun eina hāngluishitda leiya. Ojāwui ministry, ojāwui shimkhur, Varivarana somiranu, okpeida, phasā mathāda, ningtonglāk eina sheba sākakhuiya atam ngasāranu kaji hi church wui mathun eina hi hāngngaina. Arui ramwui vangva, kala church wui vangva, sorry, ramwui vangva kala yorlabing vangva, akhama zimiksho hi ada marāngasakngaithu kajina. Kajivava akhama manglaga khanaotang hi mathānmihaora. Ada leishilāk kahaiya, ringphālāk kahaiya hithāda church li lumlāk eina kazipla ngarumlaga Varivarali masot khamiwui ringkaphā hi ada hithāda leishon ngasakngai kajina. Kha aja hili church wui eina delegates rāda khaleibingwui vangva, ichāra maningthuda ungkhangai kaji hi thāda lei, thāda hi ithumwui khangachāna wo. Ya, ichāwui shimli kapi, ichāwui ramli kapam hili ringphāmeida khi leira da, chiwui khangatei chi chithāda leida lei. Chieina akashongla masāzi khavai, aram mashunwui program hila katongana zangmisei. Khipākha phazākhuilaga thuikahaipa chi masāmila, thāda program hila shilāka, Platinum Jubilee aja thāda mashunli kupsang haoki kajina. Da rāzangda khalei ojā ngarābing saikorana aram mashun pung 11:30wui program hilila ringphālāk eina ithum ngarumlaga mathānser khavai hi ada church shong eina hi request sākhangaina. Kala langmeida Bible pāmi kahai arui ngathor Ojā Shang, ningshilāk haira. Kala special number mikahai Jubilee Choir binglila nathumna program li katommida mapung phāngasak hi vang ningshihaira kaji hi hāngngai. Ithum mangathānranglaga arui Jubilee wui committee shongwui eina kashinakha atam khuikhavai leida lei, chieina atam hi mida lei. Yarui saikora aksi nganingkase. Ningshire. Zat chungmei zangkhavai khanganingna. Ningshire. Rimeikapta ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarali ningshi. Aja Ringrumhon Baptist Church vangva church rākathar, mirin rākathar samphang khangasak vang ningshi. Ithumna khayāshi phungki kajiya, ishiwui convert sākhami, athum athang ishāvāna mention sāhaora, athum mi 48na Vareshi haophokna. Chili athum mi tharuk shini mang lingda khaleina. Athumwui mangā eina aja ithumna hithāda yarui saikorana khakazip samkaphang vang ningshi. Chili church hili yaohomrāmi kahaiya bingna athum mi 13 hina yaohomrāmilaga ithumli hithāda ngakuirāmi mamanglaga aja ithumli hithāda ringkaphā samphang khangasak vang ningshi. Aja athumwui mangā eina ithum saikorana rangchin sāmamanglaga Varewui khamong sokhami mangā eina ithum saikorana hithāda khangachip samphang hili, TBCA wui Executive Secretary, ithumla khayāshi phungki kajiya, Ojā Mathotmi, awui otshakrumbing, chirangda arui matuimi kahaiya, Reverend Remember Rimai, UBC wui pastor, chirangda churches kachivali church china ngahotlaga, ichichāwui church wui ot kasak kachungkha leisārala, notha haiphunglaga, ram hiwui program hili ngatangkhuira da rāzangmi kahaiya church wui yaokahomabing, chirangda youth, chirangda women society, chitungli aja hithāda rumrao ngasakphungra da, ishi ramna rateohaokida, choir, ishiwuili choir sāthuihaiakha, sheba ramvāda mi maleithukida, choir church khongnaibingli khangakao chitharan, church khongnaiwui mibingna mathān thuthup, athumna chigatmilaga, athumwui yang pangshap kachigat mang maningla, church na, achonthang ithumna hili practice kasā chitharan, church wui mibing, church wui kathānabingna athumli transport khuiung khuikhavāwuila ngachonmida, hithāda aja ithumli rumngasakda khaleiya choir nathum saikorali ringphāi, ningshi. Ningkashi hāngkhavai chungna haida atamnala khasang haira. Kha committee wui chairman akha sāhaokida, mahāngkapai chitharan kaikhawui vangva ningli fear kasāna shokpai. Kha ithum hithāda arui program hi khasang haida, tui kachungkha matui kahai chitharan, kathā kahaira da yarui saikoranala question sāpai, kaphaning chukkhamaja mi ngateihaokida. Kha asama ngasunda, arui hāngkahai hina matangmara, asama ngasunda ishi ningkashi tui hāngphara, arui hina, kahāng hina, notha kahai maningla, kha atamna maleithuda ina teomeikha thāda mention sāngai. Aja ishi Jubilee hili, aya ishi new building wui chairman la hānghaora. Church sāmamāng hao, laga Jubilee atamla rāshung hao. Church member la teohao, financial la chothao, apong saikorali kachot leihaida, otpana mangatangkhui masāpaithu, kha ithum saikorawui kasā Varewui ngachon khami manga eina mathang mathang ithumli ngachonrāmi mamāngda, aja ithumli thāda samphang ngasakhaira. Jubilee wui fund khikha maleisāmana ishi church wuili. Chieina Jubilee hi form makhamayon masāpaithuda, Jubilee wui fund hi kathāda sāhaosikhala da yaruina ungkhamachuk chitharan, apong hi church sāmamāng haoda apong maleisāmana. Khamachuk mamānglaga crate khani sāda shimla kachivali ithumna crate khani sāda ungkhai haowa. First crate na hokkei ngaroklaga, kachikathā shimkhurna hokkeira, kachikathāna hokkeilaga, mamirar, hok makeila paisa eina mira jiakha 50,000 da ithumna chithāda tuitak tāhaowa. Da 50,000 crate akhana 50,000, akhana 25,000 da crate khani sāda khai. Da shimkhur kachivana sharuk khuimi, sharuk khuikhami manga eina aja ithumna hithāda yarui saikora khakachip samkaphangna. Hithāda khakachip samkaphang hili mataimeida ithumna arui aya achonthang nathumna ara jisung eina rāzangakha gate kathei samphangthuira. Da church va apong financially vāthaoda arui ishi new building shongda sharuk kachungkha khuimi kahaiya Ojā Muivahsi, Aiki Muivahsina kachungkha sharuk khuiya. Awui azarva hili phurā haoda azarva Ayung, Doctor Ayungna gate makasā masāpaimara da ana ngahotkhui mamānglaga i kato thuingaran, ali ngahotkhui. Chili ili teomeikha thāda hili yangsangkhavai da ishi kathumna teomeikha gate sāsanghaida khalei chi Ayungwui mangān, thuingaranwui mangān, kala ithum saikorawui mangān eina gate sunkahai chi samkaphangne. Chitungli aja ishina sunhaida khalei ngarumkuipa hi ishiwui financial hāngshonda vāthaoda ngarung hi kali khuisikhala da kasā chitharan phāphā kajiva Home khali samphangre jihaoda Home khali vāphākhui chitharan Home khanala mathān tutup khikha paisa sikira makhuira ashina ngarumkui khani hi ashina khana donate sākhamine, Home khana. Chitungli phungung khami hi ishi ashi church nala, ai ishinala saruk khuire da ashiwui Shaktiman leihaida ashina chithāda saruk khuimilaga aja ithumna sunda khalei hi Home Baptist Church, Home khawui mangān eina ithumna hithāda kasun samkaphangne. Chitungli arui chili kapihaida khalei granite pa hina ishi aya hānghaora, i kato World JBMC arui new building wuiva World JBMC shimkhurna chithāda donate sākhamine. Aja angathor rānkahai Jubilee wui pa hiva ishāvā kato shi shimkhur, Shimreingam shi shimkhurna ashina granite pa chi ashina chithāda donate sāmi Jubilee li. Chimang maningla arui ishi deacon bingna pamda khalei seat hi ishāwo Rachumhao eina ayi Ratongrawui naongarā arui achā kala Mark chinaona hithāda aja chair hi ithumli hithāda sāmilaga pam leingasakda khaleine. Chivang ningshi. Jubilee li hithāda apong ngatei ngateida ngachonrā mikahaiya shimkhur mipha saikorali ningshina haira kho kaji hi ishi Ringumhon Baptist Church wui kala Jubilee wui mathun sāda ina hithāda tui teomeikha hithāda hāngkahaine. Arui ishina ningkashi teomeikha pāngran sāngaiye. Pāngran sākahai hina arui hina ngachangkahai maningmane, tui hāngkahai hina kupkahai maningmane. Kha mathang mathang asama iwui aming mazamne, o hi maningmada question masāmihairu, asama ngasunda program leihaida chili teomeikha khuikare. Arui ishina pāngran mingaida khalei hi ishi founder sāmida khalei, aja ishi Ringwuirumhon hi shimānhaora da leikasāli, athang teomeikha hānghaora, asama history lila pākhui samphangre. Ram hi mashimānpaimare da Varena ningli kasatmilaga, aja ishi founder sāmida khalei khani, Maringmi eina Awo Wungnaosang anina founder sāmilaga ishi hithāda Vareshi haophokne. Chieina rimeikapta ishi Maringmi shi shimkhurna kha kakhuimikira, hi pāngran hi ishi yaokahomana kha sāmilu. Maringmi shi shimkhurna kateokha kakhuimilu. Awo Maringmi. Akhana kakhuimihaolu. Chieina Awo Wungnaosang. Awo Wungnaosang shi. Ishāvāna makakha ina khuihaode. Chieina, aja matuimida khaleiya, ishi Reverend Remember Rimai, arila teolāk sādala, ishi Jubilee song eina pāngranao akha sāngai, ojāna kharā khuimi. Ningshihaire. Arui mida khaleibing hina mangazamre, asama ngasun akhama rampongda yaoki kajine. Chieina ili mamimle da makhuimihairu. Asama ngasunda khuiserki kajine. Chieina athang ishi Thanbina kahāng thāda, i hanung haora kaji masāmihailu. Pamserlaga ithumna saruk khuingarumlaga, ringkaphā eina ngathāngarumsa kaji hi hāngngai. Ishi church na machuk kasāva dedicate hi kachungkhali expect sākasāna. Chieina ishina machuk kasā eina aja rāzangda khalei hi teomei haokida, arui phazākhuilaga hanung haora jihaiakha, asamana nathum sā romsang khamili mazangpaishina. Chieina zangserlaga sānaona romkhuilaga hanungserlu kaji hi hāngngai. Chieina ishiwuili mix up sāserhaida teomeikha ina hithāda kateokha khila sāngai, hāngngai. Yaruiwui atam hili. Arui apong katongkhali khangachon mang eina aja ishi church kathar hi sākhuina. Chitungli Jubilee mayonda khaleina. Kha church na chothaokida ngachonda khalei mibingli pāngran masāmirarmana. Pāngran sāda khalei chi, aya teomeikha sākahai chi, apong khani kathum khailaga sākahaina. Ramnala teohao, chihaokida mi akhana ot ngarut khani kathumli kazangda leipapam haowa. Da example sāda, ang ngathor ngarungdan mikahai hi ishi ex-pastor na. Pastor akha sāhaokida ali pastor wui pāngranla miranna. Chieina ngarumkhui kharānwuila miranna. Kha mi akhana khani kathum khuiki kaji apong leihaokida, ishina machuklaga, avava thāda, ot ngarutli, otsinli, khani kathum ana ngatangphei sārala, phunghai sārala, avava thāda mihaosa da ishi chithāda ngacheklaga sākahaina. Yaruina apong ngateida kha makhuimihailu. Chieina aya ishi new building li mikahai chi apong kachungkhali milaga donate wui amingda ngarung khanuk chili kapisanghaidalei. Kha chili, kachikathāli mamithu kaji hi kathā haokhala jiakha, 50, 60, 70, 80 kāserra. Kha chi katonga khami chitharan ishiwui vanga kachotta sāhaokida 1 lakhs atungbingli thāda pāngrannao khikha maninglala misera da sāthuikahaina. Da yaruibingna ngateida thāda maphaningmilu kajipa hi hānglaga hina katang sāhaoka. Committee wui chairman li ningshilāk haira, atam khuimi kahai chiwui vang. Kachishat akha sāhaoka, aram hiwui eina kashok chitharan kachikathāna, ada photo kapkhui khangai leisākha, kapkhuimipaira kala hili print sāmira da hāngdalei, da chi, ada yaruina kachikathāna interest leisākha kajiwui vang thāda chishat khamina. Aram ithum Kyangwui eina shoklaga phakazā hi hili ngarānmiserhailei yarui katongawui vang. Da chi ithum khokkha sāda ithum ringkaphā eina Jubilee wui phazā ngarumsa kaji hi yaruili phaningngasak khangaina. Arui ngathorwui khokharum hili sharuk khuimi kahai, apong ngatei ngatāda eina khuimi kahai saikorali ningshihaira kho kaji hi naomeikapta hāngshok khangaina. Kupkasangwui seihā hi Reverend Ramyoching Phungshok, Pastor Sinakeithei da sanghaidalei kha a marāthura. Chieina hi Thanmiwui pangshap shichinlaga ina Reverend P S Sword li, Kaziphung Pastor li chihāmdalei, ithum theme song chi sāngarumsa, chi sākupkahaiwui thili, kupkasangwui seihā chi Ojā Sword na rākhuimiranu kaji hi phaningngasakdalei. 574, 574. Katongana nganingkāda sāngarumsa. masotla, khayāla, tekhamateila, nana khuisālu. Kachivang khalalakha, ithumli kaphā sāmi kahai saikora shākhi kasā atamna. Shāwui shāyingra thotwui eina thuilaga aja rāshungda church li nana kaphā sāmi kahai, kachon khamasan thāda masanmilaga, ningla yangla pangshapla ngarumsangmida makang khangasak, ngathumhai kasā talent kachungkhala phāshoklaga hokthui khangasak saikorawui vang ningshilāk haira kho. Proho, church li aruila phasā rinla manglā rinla mahorhailākla nganaomi chingphalo da seihā kasāna. Ajawui ringkaphā phanit hili rākazang ithum saikorala nana sāmi kahai kaphā saikora hi phaninglaga, mirinli nali ngavapmeida, nali ngacheemeida, khayāshimeida okthuithei khavai, nawui sokhami manglāwui pangshap kathā shungmisālu. Arui ngathor nawui raoli nana sāvaimida, nawui kathara tui ithumli shākhi sākhangasak vang ningshilāka. Shāvā Varivara, chao mirin nana kachungkha sāvaimihaira, aruila sāvaimiphalo. Proho Ishāvā, church wui mirin haophok thang eina thuilaga aja rāshungda wui pheikhang kaphok, aikashi kakheng maleilākla okthui kharao shongza shāda ringphānai. Proho, chithāchingranu, nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram mapangshap chi church wui tungli rāshungmichinglu da seihā kasāna. Proho, sāran saikora sākumhaoda, ithum mapamwui eina kashinakha ngathanhaora. Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avāva Varivarawui leishikhami, Manglā Katharawui sokhami, ithumli arui kala khanao eina tangda lingchingranu. Amen.